Câu đầy buồn, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem. Los, zog los los kiag, los los nas lawm na. Tub ntxhais Zuag no ces nej sawv daws nyob lub zos ntawd no mus tod na. Zoo no tom ko nej cov phooj ywg nej sib yaum nej nrhiav lub tsum ci rau sawv daws sib nqus rau na. Los kiag, cov kwv tij neej tsa sawv daws tos tos niam txiv ib lo lus. Sawv daws yuav qhuas tus ntxhais Yaj Twm Vauv no, sawv daws yuav thooj siab, sawv daws yuav npuaj tes no na. Sawv daws los kiag kiag no, los nag lawm. Tus no yog kuv tus dab npawg yog koj las. Ib tug yog kwv npawg. Sim ne cas kuv yog koj yog yawm yij, kuv los yog yawm yij ces, a li yog koj yog dlaab kuv yog dlaab zoo yaav mas. Zoo tab thov koj mas, koj txais ob tais seb. Txais tsis tau ob tais. Thov mas, thov mas, thov mas. Tsis tau txais ob tais, kuv txais yawm dlaab hnub no muaj hauj lwm mas kuv li tuaj txais nws tes no xwb, koj tes mas cas ib plas tuaj tham tuaj. Tsis yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog. Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv los, ces koj tsis txais kuv tes mas koj yuav mas. Nyob tom Thaib teb tuaj xwb. Hais hu hu, nyob twg tuaj? Koj lam nug los nug dlaab. Kuv nug tiag tiag, kuv nug tias koj nyob twg tuaj, koj ntoo lub mom zoo koj no. Lub mom no los? Lub mom no kuv lam khaws pem kev tuaj xwb. Yog lub mom koj yog koj cov poj nyuam ua rau koj ntoo los yog koj nyob qhov twg tuaj koj ntoo peb cov mom puag yav ntuj qub qab thaum ub no? No yog kuv nyam nyam kuv kom phooj ywg ua xwb. Phooj ywg ua tsis yog koj poj nyuam ua hab? Phooj ywg los kuv tus phooj ywg tas tas li os. Yog poj nyuam ua los yog koj tus phooj ywg nyob qhov twg hab no? Phooj ywg ces yog poj nyuam xwb na. Poj nyuam ua ces, yog poj nyuam ua mas tias yog poj nyuam ua no ne. Poj nyuam ua yog, ua tau lub mom zoo nkauj heev kawg hos. Koj nyiam li ko puas yog? Yog mas peb cov Hmoob tseem muaj ntau tus tseem nyiam cov mom, cov niam txiv tom ntej txheej thaum ub ua na. Koj lub npe hu cas no ne? Koj lub npe hu cas no ne? Kuv lub npe hu Thoj no, kuv yog Hmoob xeem Yaj. Li puas yog? Koj nyob teb chaws twg tuaj ne? Kuv nyob los thaum mas puab mus Toob Kaum no, nim no puab Huam Leej no. Tab koj nyob twg tuaj ne? Lub qub teb chaws ne? Teb chaws nyob Xeem Las. Nyob Xeem Las los? Xeem Las lub heem twg lub xav twg. Yog li hos. Kuv saib koj lub mom koj mas yog peb cov Hmoob Xeem Las ne hos. Cov Hmoob nrag ua mas puab nyiam nyiam, cov me nyuam yaus puab nyiam ntoo yuav mom ne. Ua li ntawd haus cawv. Koj ib leeg haus xwb. Koj ib leeg haus xwb tas. Zoo siab tau paub koj na. Koj lub npe tiag tiag hu cas no? Thoj no los? Thoj Xeem Yaj no yog. Zoo siab tau paub koj na. Li ntawd. Zaum no mas khu tau zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tus no yog peb cov Hmoob Xeem Las na. Nyob Npab Ias tuaj na. Ib yam no, kuv xav ua tus cawv mom tuaj li, mas yog saib yog tom vaj tom tsev lawm. Ntawm lub tsum cawv no yog dua qhov lawm na, ntawm no yog dua lub tsev cawv na, tsis yog lub ua ntej na. Kuv zoo siab tau koj los hlub tiam no. Hnub no nej haus cawv puas lom zem?